Mata upu e tolu se furutasi. O le malai o Farao o no lona whaamawalunga. O lona se fulu ma le tasi o tausanga, o lona tolu o masina. O le aso mua o le masina, na o mai ele a fionga Yehova ia te au. Ua whapea mai. Le atali i o le tangata. Ia e whai atu ia Farao le tupo ai kupito, ma ona tangata e toa tele. Pe whatu saina oe ia te ai i lo mamalu. Whauta, o asuria o le arasi ia i le panona. Ua matango fie o na la. Ua malu fo ilo na paolo. Ua tele fo ilo na mawalunga. Saito tonu o la fele felelo na tumutumu. O le vaina tupu tele ai o ia. O vailo loto fo ina mawalunga ai o ia. O na vai tafe na tafe fata amilo milo. I lana fata anga. Ma o na vai tai na tafe atu ila au uma o le vao. O le mele na faasilisili ai ilo na mawalunga ila au uma o le vao. Na telefo i o na la. Ma o na la na loloa i le vai te tele ilo na tupu atu. Na o fanga manu felelei uma i o na la. Na fanafana u foi manu tataa uma i lalo ifo o na la. Sano no fofo inu te tele uma i lalo ifo lo na paolo. Na matango fia foi o ia i lo na tele. Ma le loloa o na la. Awana ia o na ai tafa o vai te tele. Na le lilo lava ia i a rasi o le fato anga o le atua. Na le tutusa pe rosi ma o na la. Na le tutusa foi a remoni o na la. E le ai foi se tasi la au le fato anga o le atua na tusa ma ia i lo na mata ngofie. Na ofa a mata ngofie ina o ia i le tele o na la. Na mata tawai i ante ia o la au umo e tena i le fato anga o le atua. O le mele o lo whapeo na whetalai mai ai o le ali o Yehova. Na whasilisili o i lo mawalunga. Ma ua avea i lunga lo na tumu i to tonu o la fele. Ua wha mawalunga ina fo i lo loto i lo na sili. O le mele ua utu ina atuai o ia i le lima o le ua malo sili inu. Na te whaialo na lava loto i ante ia. Ua utu li ese ina o ia, ona o lana ami o leanga. O tangata ese o e ua matautia inu u. Na lanto utu i lalo i ante ia, ma lanto utu ua o ia. Ua paa ufo i o na lai maunga ma vanu uma. Ua ngawia fo i o na lai tafa o vai tafe uma o le nuu. Ua ese fo i tangata uma o le nuu, na i lalo ifo lo na paolo. Ma lanto utu ua lava o ia. E no nofo fo i manu felelei uma i o na lunga a o taatia. E iei fo i o na lao manu tataa uma. Ina ia le faasilisili se tasi lava la au tafa o vai o na lo lanto mawalulunga. Pe avea i lunga o lanto mutumu. I to tonu o la fele. Pe tutu i lunga i lanto iate i lanto ilo lanto sili. O i lanto uma o e inu vai. A wawatu ina atu i lanto uma. Ia mamate i mea maulalo le lalolangi. E whaatasi ma le whanau tangata. E whaatasi fo i mae o ifo i le lua. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. O le aso na alu ifo ai o ia i seoli. Na o whaatupu ina i le whanoa noa. Na o ufiufitia vai lo loto o na o ia. Na o tau fia o na tawhenga. Na punitia fo i vai te tele. Na o whaatupu ina fo i le whanoa noa o le panona o na o ia. Na matapongi aila au uma o le vao o na o ia. Na o whaanga tete ina fo inu u i le taalili o lo na pa u. Ina ua ula fo ino o ia i lalo i se o li whaatasi ma e o ifo i le lua. O la au uma fo i o e tena, o e silisili ma le lei i le panona. O i lato uma inu vai. Ua whaamawhanawhana ina i lantou i mea maulalo o le lalolangi. O i lantou lava. Na lantou o ifo whaatasi ma ia i se oli. I ante i lantou o e ua fasia i le pelu. O lona lima fo i. O e sano no fo i lalo ifo o lona paolo i nuu. Pe whaatusaina o e i ante ai i le mamalu ma le tele i la au o e tena. Ai la fo ina o e i lalo whaatasi ma la au o e tena i mea maulalo le lalolangi. E te taatia whaatasi ma e le peritomeina. Ma e ua fasia i le pelu.
o Farao lea ma lona vao tangata uma. O loo fetalai mai ai le ali o Yehova.